Hamas awak chumpran asong resim kang tangki ona ruwa tumpen prejek loni bhai troxierni Operation Al-Aqsa Flood pupang dak ponsi Israel adet along minute ingkoy hangbong suri po rockets apon lo. Hamas pen labang so rockets Israel adet along nangkiap laki kicheng si apong lang pusi Hamas ahin pen thanpon. Laso along bang ingkoy hini Israeli atum apran nahok dunlo lapen bang pharo pho sosya bang phubang phiatum ahiring tang rakpen arengahu sodunlo labang sojok Israel government ahin pen setame Hamas pen ron ke chenglo pupang dak pon phitsi alar chihui vekji puasemi dengponlo apor panhok hepin pen Israel atum Gaza strip along air strikes asai dengpon phitlo Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu hin pen ke than pon ke lapuhen lo Israel adet non amat ron along sidulo Hamas atum lakhau e pin adai chitu vek nangji Israel arat ke doan non elitum ron ang bong sidulo lapen elitum hai vekji pukaning jepen raraphan ani pathipon lo Lason se Israel Defense Minister Yoav Gallant hin pen kaning jepon ke lapuhen lo Hamas atum pen Israel adet along rockets nang ke loke ke chokche thepik anlo nonamat Israel Defense Forces Israeli Army atum atok anu along ta cherok tok pen sidulo lapen ok chumprana song claim bang atum ke dua dim an along ke chedan pon bom lo pusi ning jepong men ron ki thor plura jok rar tum ka phere pensi thir muchet adiman chepa chongpon rentilo suminder saikhi mate foreign diplomats atuma phansetame Israel government atum kapin khatpona tengle sayamo dengponon pusi amethang adet pen pin khatpon lo World Desk report Karbeng Long Life